Sunngatinni asanninneqarpoq. Toqusinnaanngivissortumik. Neriummik kiassarneqarpoq. Ummarissujuaannartumik. Aasaanngaa 1999, Qasigiannguaninnitta nalaani naapitatta ilagaat, taalliortorsuaq atuakkiortorsuarlu tusaamaneqarluartoq ajoqiuneq Villads Villadsen. Villadsi Ilulissat pigisarisimasaanni avannarlerniit kingoqqisuuvoq. Aallakaatitassanit marluusunit siullermi uani taalliortarnera atuakkiortarneraluunniit eqqartussanngilarput. Taamanili 1938-mi ajoqinngorluni naammassigami angajoqqaaverussimalluni qatanngutinilu marluk nukarliit ilagalugit illoqarfimmut allamukarnerat. Immikkoortup aappaani eqqartorneqartut ilagiumaarpaat Ammassalimmi ajoqitut sulilerami angakkuusimasumik aamma ilisiitsuusimasumik oqaloqateqartarsimaneri. Nalunngilara ineruma Iliuusinut pisussaallunga. Taamani palasersuaq immaqa viceprovsti Mathias Storch. Taava taanna ikinngutigiikkamik immaqa. Tusarnaartinnguakka oqaloqatigiittut. Ineruma Iliuusinut ajoqinngussunga assullu nuannaarsimagunga Iliuusinut takornartaannginnama immaqa piniariarluta taakaniittaratta. Aamma 16 ukioqarlunga aatsaat ilinniartunngorama. Tamatuma ilaatigut qialukkanut naalittartukasinnguerlunga. Tassa inuusuttuaraallutit, piniarnermut aamma sungiusangaasimagutsit. Tassani piniartukkormiuuvunga, piniartut qanoq iliortartut nalunngilakka. Ima aniseraangatta appaniikkunga ataataga ima qialukkaasut ilanngisarakku. Ima ajunngikkaangat anorlerpallaanngikkaangat sissap killingani ilanngisarakku naalinniartoq qialukkeersoq. Taamaalillunga isiginnaartarlugu, isiginnaartarakkit qanoq iliortartut piniartut. Aammalu Kajaannersuarmi immaqa, Johnny Dickunni ukioqarlunga nammineq qassusiorlunga napittorniartalerlunga immaqa piniartut inuuneq nuannerilluinnarlugu piniartunngorniarlunga eqqarsarsimagaluarpunga. Tassa avannarlerni? Avannarlerni, aap. Kisiannimi qanoq ilillutit ajoqimut atualerpit? Taamaniuna qeqaratta. Ai, palasip qeqartitsisutta ataataga oqaluttuussimagaa, tuttuinnarnerlunga inuusuttutut. Taamaalilluni oqalussimagunarpoq ilinniartunngornissara immaqa assut kissaatigisinnaallugu taama oqalussimagunarput. Taamaattumik ilinniartunngornissara oqaatigisalermassuk ataataga tupaallanngilaq. Qularnanngitsumik tunoqqutsilluni immaqa taamaalilluni oqaluffigineqartareersimasoq. Kisianni uanga mersorilluinnaqqeqqinnaaraluarpara ilinniariartornissara. Tassami taakanngaanniit ilinniariartortaagaluartoq taama tumpertarput, ajoqeqannginnatta. Tassami aallarpunga immaqa kalaallisut atuarsinnaallunga tassa kisimi. Kisiannili tassa 1938 naammassigutit ajoqitut. Suu, efterskolemeereerlunga, højskolemeereerlunga, 38-mi seminariami inerpunga. Ammassalimmukartippaatsillu? Ammassalimmukartippaanga. Aallaqqaataani piumanngilluinnaqqinnaarpunga tassami Ilulissani piniarama. Kisianni pinngitsaalivaanga. Tamatuma siornatigut suli alianarnerusumik pisoqarami ima 37-mi angajoqqaakka tamarmik toqusimagamik. Taavalu avannarlermut tikikkama feriarlunga, feriarnerlunga. Taava qimmit kisimik takorniorput, illorpianneqanngitsoq, qatanngutikka piniariartunut ilaallutik umiatsinnik aallarsimasut. Taavali sininniarisaariarlunga aqaguani qajara piareersimammat taakku qatanngutikka takularlugit malinnippunga. Tassa soqarniaraluarpunga ajorngiinnaq kisianni pisortat isumaqarsimagamik ima ukioq ataaseq amigaatigisara naammasseqqaarneqartariaqartoq. Aammami peqqissimanngilaa qatanngutikkut immaqa ukiup taanna avangusussimagaluartut. Kisianni maannamut peqqissutiginngilara. Tassa feriarlutit 37-mi avannarlerni aatsaat paasiviuk angajoqqaaverussimallutigit? Ja. Ukiukkut januaari aallartitsiartoq ataataga telegrammeerpoq anaanaga toqusoq. Taava feriarluni Qeqertarsuakkut pigamut tusarpara ataataga napparsimasoq. Ataataga napparsimaneq ajormat annilaangasupilussuugut. Ilisinut pigatta ilisarisimasama ilaata oqarfigaanga ataataga ippassaaniinnerlu toqusussaarsimallugu. Taamaattumik avannarlerneq pigama nuannerpallaanngikkaluarpoq. Kisianni tassa qujanartumik ilinniarnerit naammassiartorpat? Suu, qujanartumik ilinniarnera naammassivara, uanga inuusuttuararsuullunga qatanngutiga kiisa eqqarsaatigalugit ilinniarnera taamaatikkulluinnaraluariga. Kisianni ajunngitsumik ilinniarnera naammassivara. Taava Ammassalimmukarnerit pivoq. Ammassalimmut aallarnialernera aamma oqaluttuassartaqarpoq. Avannamut aallarnialerama tassami illorput pigisagullu tamarmik ima inuerussimasut suliareqqaartariaqarput. Aallarnialerama taamanikkut portøri oqaluttuuppoq, oqarfigaanga imaassinnaavoq aqqutaani nioqquneqartut, siutit atorluarniarigit. Taava Simiunut pigamassuk naalarnigaluarpunga. Kisianni tutsiuttoqanngimmat avannamut ingerlaannarpunga. Aasianni piniariarama oqarpoq umiarsuaq kujammukaallissuatit qatanngutigiit umiarsuallu Simiunut utaqqivaatsit. Taava suut pigisagut tamaasa allallu tamaasa alloriarneqimmat tunullugit. Taava kujammut aallarpunga. Simiunut pivugut umiarsuaq pituussiaalereertoq. Taamanilu umiarsuup naalagaata aterissaartippaangaassut. Qanoq? Inupalaarsuarmi taajorlunga aallartippaanga. Soorunami nassuiaanniaraluarpara palasip puigorsimasoq naarfiginiarlunga. Kisianni tassa inupalaarsuujuarpunga. Aqqutaa tamaat. Aqqutaa tassami aqqutaa tamaat inupalaarsuujuarpunga. Ammassalimmut. Ammassalimmut suu. Taamani Ammassalimmut aallaratta kiartoraskitoqqamut ilaalluta. Qatanngutikka marluk ilagalugit. Ima. Aqqutaani alutorsarpunga puiserpassuit takusarlugit piniartullu assorsuaq noqqaagaluarlunga. Ima. Ammassalimmut pileratta assorsuaq qilanaarpugut, soorunalimi qilanaartorujussuuvugut. Kisianni umiarsualimmut pulalerlutalu sikorsuarnik sarpiiarpugut. Tassalu pisinnaajunnaarluta. Taava Sarfap sikunik ilanngullugit kujammut aallaruppaatigut imaattumuna. Kujammukaalluta siku usseqqaarissuit akornanni. Kujavaqaluta. Ullup ilaanni umiarsuup naalagaq nerelersuugaarpoq. Immaqa annaattussaanngorpugut. Umiarsuaqqap sakutut ima umiarsuaraat kalikkiarniarpaatigut. Taamani sikut assigiillalersut iluatsillugit. Taava ullaassakkut soorlu pequortunut tusarlunga ittueriallarama saneqqulluta sakkutuut nassaat atisaallu ilisaralugit ima saneqquttut. anillariallartunga nipilersolersimagami Sakutut Umiarsuarminngaanniit ima kalusiullu aallarutereersimagaatigut. Taava tassanngaanniit ingerlalluaqaata featertallu pimmata tassami annalluta. Aap. Islandimut ingerlappaatigut Sarpiigut iluarsarniartut oqaatigalugit. Taava Islandimeeqqaarallarpusi aamma? Sapaatip akunneri marluk Islandimiippugut. Tupinnaqeqqinnaami Islandimi ajunngisaaramik. Ima sapaammi ima najanga kalaallisut atorluni uangalu Qaqortumi annoraarluni ikkaaraluaratta ajornaqaat ima uteqqipallappugut. Taava allagartamik tunitippugut. Sumulluunniinngooq takusassarsiorutta ingerlajumagutta ima takutiinnartarsuarput tassa pisortanut allagartaq taanna. Sunaaffalumi. Tupinnaqeqqinnaartumik ajunngisaarami Islandimiut. Taava sapaatip akunneri marluk tassaneereeratta, tassaniittuta ilaanni ima oqaluttuarlunga aallartiinnaqaaq. Ilaana. Ima. Taava sissatigut ingerlattua angussuaq tikiuppoq. Soorlu qallunaat ajunngitsut arpassuup kalaaliup. Qanga neqitorpit? Aperilerpoq. Oqarpunga qaammat missiliorlugu uanga neqaateqarpunga. Piniarit, oqarpunga naamik Islandimi aningaasaqanngilaq tunissuakkit. Ingerlaqatigeriaraminga suliffissuaq, sulisorpassuit. Iserfigigatsigu nappartarneriaramiuk ammaramiuk periallarikka allattuaqqap illuatunginnguit. Tarajukkat, nutaaqqeqqinnaat. Tunniuppaa. Umiarsuarmut ilagissuakkit uanga oqalussuunga. Umiarsuarmut ingerlariaratta ima ingasak oqarfiga ima uagut kissaatigisarput najoqqutaralugu ingassangat taava nerissagik. Uinnarlugit nerigatsigu mamaqqateqannginnami assaqannginnami. Aamma eqqumiitsoq takusassaraluakka aamma Islandimiut ima qallunaallu kamaatiarsussimagamik. Taamani Islandiunut periaratta kinarsuunarpoq angussuaq ataqqinarpalaartuinnarsuuvoq oqaramik. Kalaallit qallunaanut tanertik qanoq igaat. Oqarpunga naamik ajunngilluinnartumik suaarpunga ingerlasut. Oqarpoq uagut 1944-mi kingusinnerpaarpaamik avissaarniarpugut. Ilassi aamma taamaattariaqarpusi uagut tamakku sianiginngilakka taamanikkut. Ima. Taava immisaarfigineqakuttoriarta Sarpiinnguaq aaqqissorneqareermata Kalaallit Nunaannut uteqqiutta aallalerta takuleriallarikka angutit arfineq-marluk inuusuttut. Tassani Victoriakkut tamakkua ima sunaaffa ilaasut. Taava paaseriaramikku siullerpaamik Mammasilimukarniartunga oqarput naamik oqaasii paasisinnaanngilatit. Oqarpunga qanoq ilillunga kalaallisut oqaasii paasisinnaassanngilakka, oqarpoq ajorigaluartumik oqaasii paasisinnaanngilatit. Ilinniartigatsigit. Tassami ilinniartinnialeraluarpunga kisianni isumaqarpunga ima mittatigiarsukkaanga ima kalaallit taama oqalunnalermata. Taava oqarpunga taamaatiinnarniarlanga ilikkarnavianngilanga taamaatippaanga. Kisianni ammassinanga pulaleriaratta. Umiallu qallunaallu, qaannaallu takuniagamik inuppassuit taamani umiarsuit siulliit atuersaatigisaqarlarmata. Ima. Taava Ammassalimiut sunaaffa, ima taakku franskit ukiualunni Ammassalimmiittorlutik ilimasaarsiortarsimasut assut kammanngilersimagamik. Oqaluseramik, talitik assersuutigalugit illoortik nipiliortillu, oqaatsit uanga paasisinnaanngisakka atorlugit. Ila ukorsi. Mersorna. Uangalu suliartorlugu. Uangalu suliartorlunga eqqarsarpunga qanoq iliussuunga taava. Umiarsuarmik niueramik talinniariartugut, kisartorniariartugut qaannallu umiallu. Ajoqiimmi ilassigut tusarsugutik, ilassinninniartut ingasalluinnarami oqaloqatigiillu uangalu paasisinnaanagit malinnissinnaanagit. Mersernat. Taava ajuttaruttortunga tualeriallariga kitaamiutut oqaluttumut ujartorneqarpalullunga. Assut uisaallallunga periarpara angut nulianilu ilaquttat ilagalugu sunaaffa palasoortorussingi suleqatissara. Aamma sanimmut pinera pillugu tikilluaqqujartoraanga. Qangami iluaalla oqalussinnaanngoriarama. Aamma ilassinniikkiartorneq ilaapput arnaq utoqqasaalaanngulersoq. Aamma angut uani utoqqaanerusoq. Kitaamiutut oqalussinnaasut. Sunaaffa kitaani ilinniarsuusoq aappaa juumuut aappaalu saffiortutut. Assorsuaq tulluutiallappunga taamaalillunga. Tassami ilisimannginnakku tunumiut uatsinni allatut oqaaseqartut. Qujanarluinnartumik aallartinnanga ilisimannginnakkit. Ilisimasimagaluarukkit piumanngilluinnaqqissaarsimassagaluarpunga. Aap. Tassa tikikkassi akulerukkiartulerpusi Ammassalimmiunut. Aap, suu akulerukkiartulerpunga. Ima illoqarpugut ajunngitsumik illussippaatigut, ingaffik, ini, aamma sinittarfik. Tassa qatanngutikkami inissarput qujanarluinnartumik taamaaligamik. Pingasuullusi. Taava pingasuullusi suu. Taamanilu tikeqqaarsimaleratta ulluni piareersalaariarluta aamma pequssuaqannginnatta oqorutinnguugut kiisa tuakkiullu nassaratsigit. Ilangunngitsoorratsigami illutta pisatai. Ima. Taava qajartorniartarneq aallartippoq. Kitaamiut sungiusimaatigut niussaata qaannamik ima anguniartarluta avannarlernami. Sikorsuit akornassagut qajartorniartaraluarlunga takunaajorama eqqanut seqqutsiassapput. Sunaaffa puisit naleqartut, naleqqatit atorluinnarlugit ingerlasartut. Takusaraluarpakka sikorsuit qaanni ioqqasut paasisinnaanagillu. Taavali ullut ilaanni qajartorlunga taanna sunaaffa sanileriassara saffiortoq. Ilisaralugu nioqqaqatigileriarakku ajoqersuuppaanga. Taakku qaqquukkua kiggajaatigut ima nuisugut soorlukkullu imaasigut taanna killugisaajamik taalarparput. Tassa qammavik tunullerpaat tullia. Avataaniippoq kiggajakkut nuissuugut ajoqersuulissuakka ilagissuakka avammut. Ima qaqqaq nuippat, qaqqarsuutigut taalarparput. Suli avammut ingerlaqqeriarutta takussuarput qarlippaala, tassa avallerpaajugallartut. Ima puisinut ukua naleqqat ima taakku assut atuartaraat. Sikorsuillu pissutigalugu iluamik qinerfissaanngitsut nioqqasassuutit. Taava ima timmukeriaratta unnulereermammi killugisaajaniilersugut ima puisimik uperuarpoq. Uperuarlunilu piniariasialla takutippaa ima. Nuiminik imarpalutsitsullunilu sikusinaana sikorpalutsitsisoq. Aammalu takullisaarlugu assut tupigusuppunga ima. Uagut ikani kangiani Ilulissat kangerluani kinnertaleraangat qajartorsinnaanngulerlugami, tog-træknikkunni ukiorlunga piniartoq ilalialasalereerama. Kinnerisinnaaneq ima niugutta qajarput innartillugu tunuanut ingilluta. Pisorpalutsinnaveersaaqqeqqinnaarluta pisaratta sermillu puisaat nujuaqimmata. Piniariasiallu taamanikkut assorsuaq nuannaraara takugaanni. Ilinniarparalu. Tassa qatanngutitsi qassinik ukiullit taamani pilersorpigit? Dorthe qatanngutiga 17-inik ukioqarpoq, Kaali suli meeraavoq. Qanoq akulerunniarsarivisi Ammassalimmiunut? Ajornakusoorpa aallaqqaammut? Aallaqqaammut ajoqqeqqinnaarpoq. Ima. Utoqqatsiusaarnaqaaq paasiniarlugit. Kisianni ima iluaquteqarpunga. Tupinnartumik angut ataqqinartorsuaq Ragnar Mikkelsen taamanikkut tappavaniikkami inspektørimik taartaalluni nuliarsuagut. Immaqa kiserliortuup pajullunga akulikitsuinnannguanik neriartoqusaraminnga. Aap. Taava oqaluttuuttarlugulu aamma siumorakku taakkuaniittoq niviarsiarsuaq imaattoq. Saarami ateqartoq nakorsasaq sunaaffa impanissiariga kingorna Hilmisinngortoq. Hilmisinngortoq. Qajartoqatigisarakku qajartortartorsuummat arnarsuaq taanna. Taassumalu oqaatsit nalunnginnama tunniuttumi oqalukkama ajoqersuuttaraminga tamakkuninnga. Ima. Taamaalillunga tassa aallarteqqaarpunga. Aana Mikkelsenillu imaattoq. Kulturitoqqamik assorsuaq nuannarisaqarsimagami aamma tunummiutut anersaaqarluni. Pillooqigami oqarluni uumma siuaasaq anersaamiikkut pissarsuit. Tassa ilannut tikipputit. Sammerlu Kangerlussuaniipput aamma Ammassalik Kangerlussuaniipput. Siuaasat amiakkorsuit nammineq takussuutit sulilluarna. Atuakkanillu imaattoq. Nammineq atsiukkaminik ima salpeter sulianik tunillunga. Taava akulikitsoralaannguanik neriartoqusaraminnga. Aammalu pequteqannginnama ilaanni ima iseramuarpa, ja, ima Jørgen Sofus sanaatissuakkit. Uuma qanoq ililluta. Ullut pingasut qaangiuppata ullut pingasut qaangiummata ersuttoq. Sileqqut. Ikkussupallakkaminut tallimanik issa ila Aana Mikkelsen nammineq. Aamma oqarpoq. Nipilersortarunarputit, oqarpunga suu pattattarpunga. Ernera ima nipilersorneq aamma soqutigisaqarpoq. Ima mandolinartalissuutit, mandolinarpoq ima nassiusseqqussuara. Aamma tupinnartumik inutsialaagami. Kina aallartussaagamik. Taava ima ilaanni neriarta oqarpoq. Aamma nunaqarfinni allamiuni ikinnguteqartariaqarputit. Pitsaanermik ikinngutissaqartippatsigit. Saara ajoqersuutissavaatit. Inuppassuit tikeraarsimalersoq taamanikkut illumiunut tuperpassuaqalersimasoq. Ima naluarami Ammassalik kisimi pisiniarfeqartoq. Aap. Sunaaffa pisiniariat taama katersuuttartut ukiakkut, pingaartumik ukiakkut. Pisiniariartortut ukiussimut atortussaminnik. Nerliiviliaqatigiikkiartortillu festeriarlutillu. Alutornartorparujussuit siuaasat imaattui pissuseq ilaanni atuakkat ilaanni eqqaareersimasakka naapikkakka tappavani nuannaqqeqqinnaarput. Ajoqissallu assut ilinniarnerani oqaatsit ikiorluaraminnga. Inuusuttorsuugamimmi uani utoqqaanerulaartut. Sunaaffa aamma ima qannakkullu eqqumiitsorpassuarnik aamma piginnaassilissuit. Assorsuaq taakku ikiorluaraminnga. Taamani tunummiut pissaanerussi immikkut ittut maluguleqqaarpakka. Ilaniuna ukiariartulersoq Ortorussinngi oqarami, Iqalunut qassiarniarpunga ima pikani taasarparput imertaata qaannikuuiata saqqisikuuiata iluatungaaniippoq. Ajoqusineq ilaariarmata takulerpagut avalatungaani ima qassilaarsimasoq. Samani naqeersinngitsut killingani qaqulaartut ittoq oqarpoq soorlu Iqaluk kiveqqasoq. Kiatoruna takuniarliuk. Uangarpallariarmat periarpara Matiarsimi taartaarput inuusuttorsuaq imaattoq atisaartoq. Uanga takuniassuaq atisaajarami soqqunnguarsaavammut. Ima takuarpat appartertoq. Tasammu. Tigusitturiarluni nueriallu Iqaluk tigummillu. Ima uanga assorsuaq tupakkama. Taamaattumik takullunga. Ima kisianni ataatsimilluunniit angerlaraluarutta eqqartorneqannginnama uanga taama tupigusutsigisama. Sungiusimagaat taama. Sungiusimagaat suu. Ima taava oqarpoq ima oqaatigereerama saajaversunniaraanga. Ukiakkut inuppaqujorujussuit katersuukkamik suna tamarmi tuperfiusinnaasut ulikkaarluni ammasalik immaqa inunik marloriarlugit inoqalerluni. Taava ajoqersuuppaanga ima takuleriarparput angut imaattorsuaq. Anguttarissuaq qajarsuarmi killinganiittoq. Sunaaffa nulia killugu killinganiittoq ima arnaq asik pinnersoq inuusuttoq kusanartoq. Taakku tassa ikinngutissatit. Sunaaffa Lars Mikikimik ateqartoq. Nulia nanna imaattoq. Knud Rasmussen filmiliaani arnartaasuuppaa kusanartoq. Ima taakkua oqarput tassa ikinngutissatit. Taava nerisassinnarluta sunaaffanimi aamma taamaammata. Ima aappaannguatigut nuannersuup avissaarattami nuannaalereerluta ima aammalu piteraassaarluta qajartorluta tikeqqarlugu uanga qajara kitaamiut qajaata imaat usuusaata imaattua atitooq anoquteqqartarami ima taava oqarpoq taanna angut aappaannguaq tikilerutta qajassinga nassaatissuakkit eqqarseriarpoq qanoq akeqassaqaa. Ima taava nulia neriuffiga atortussaa taassuma isumagissuai ima akeqassanngillat. Paasereerlugu Ammassalimiut taamanikkut akissarsiulituaa tassaavoq puusi amia 50-iorumik akeqartoq. Piniartut atisassarissuaat ameq allallu ilaqutariittaarmata. Nerisassarsiutigissuaat allaat pequlissaanut atussuaat. Allarpassuarnut atussuaat kisianni inuit nuannaartut ernumateqanngilluinnaq naqqeqqinnaartut. Naasunik nuiakka tulippoq uummatinni asanninnera. Aasalersup seqerna tulippoq uummatinnut